Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 16, a neu 23 pan 28na ciang ahi hi. Tuni Topa Jesu in ah eite thunget zia ding hong hilh hi. Aman bang hong ci hiam cih leh, ken a man takpi kong gen in ah, note in keima min tawh Pa kiangah na nget uh leh na nget peuhpeuh uh kong pia ding hi, ci hi. Tua khit ciangin ah tu dongin ah kei min suangin bangmah na ngen nai kei uh hi. A kicing lungnopna na ngah nadingun ngen un, na ngah ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuipite tungah kamciamna pia hi. Tuni in ah eite khat ciat tungah upna takpi tawh thu i nget ding Topa Jesu in kamciam hong pia hi. Bangci bangin thu ngen ding hiam? Upna muanna i neih ciangin ah a ngah ding i hi hi. Leitung mite zong khat le khat i kiho, i kizop ciang, huhna i kinget ciang, upna muanna tawh kingen leng kingah zaw diak hi. Muang pha lo, tante ah miatsih khawng tawh i ki-et kawmkawm in ah na i kinget ciangin ah bangmah kingah lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu kiangah zong upna muanna tawh i nget ding Topa Jesu in deih hi. Tua bek tham loin ah amah pen a muanhuai ahih manin amah in amah khan hong pia hi, ka Pa kiangah ngen un, hong pia ding hi, ci hi. Tua khit teh tu dong ciangin ah bangmah na ngen nai kei uh hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua in bang theisak hiam? Thunget dan i siam lohna teng theisak hi. Ngen bel ngen ahi zongin ah i siam loh ziate i tel theih nadingin ah hong hilhna ahi hi. Amah in ah a nungzuipite tungah gentehna tampi zong tawh na gen khin, na hilh khin hi mah ta leh amaute in tel thei lo hi. Tua mah bangin tuni-in zong eite in ah ei leitung mite pianzia tawmkhat kian kik lehang, tu laitak bang i gam sungah galhang tawh buaina tampi kithuak in ah galtai in mi tampi tak om a, tua hun ma pekin zong a cimawh mi tampi kiom khin ahih manin ah gamdang panin zong huhna hong pia nuam NGO zong tampi om hi. Tuate in zong huhna hong pia nuam hi mah ta leh huhna piak theih nadingin ah eite in ah i ngen thei kei hi. A ngen thei lo tampi om hi. Tua mah bangin tu hun tu laitakin zong galtaite nangawn zong mite kiangah huhna nget ciang mi bangzah pha bang na min saya nong pia un ci leh a pia zo lo zong om a, tua bek tham loin ah i lungsim puak mahmah sungah zong huhna let sungah i ngah nangawn pen kikim kei leh kihazah pah, kiheh pah hi. Tua bek tham loin ah mi in dong leh koi a pai bangzah pha cin ngaihsun leh tuate nangawn zong bangmah pia ngei lo dongdong cin ah a heh zong om thei a, tua bang mite pen hih NGO ten zong huhna pia khol lo hi. Ai a bangci mite pia phadiak hiam cih leh nong huhna uh lungdam hi. Hih bangin hong huh lai leu cin hih teng hih teng kisam hi. Hih teng pia lecin tua bangin phattuamna ngah ding, tua bangin ah phan khantohpih ding, mailamah tua cih lai ding cih bangin ah a ngetzia a siamte in ah huhna ngah phadiak hi. Tua pen mihing le mihing a kimuang phadiakte, tuate in zong huhna ngah phadiak hi. Tua ahih manin Pasian tawh i kizopna zongah pen i kisap bangbang i nget ding le i ngetsiam ding zong kisam hi. Ngetsiam ding i cih ciangin ah tu laitak a tamzaw in thu i ngette bang ngen i hi a, i cidam nading, pilna siamna i neih nading, hauhna i ngah nading, sumzon paizonnate ah lawhcin daupaina i ngah nading, mi tawh i kilem nading, i kisap bangbang i leizawh nadingin ah thu kingen hi. Tuate man maw man lo ciang zong man mah hi. Ahi zong tua i thunget teng khempeuh thu ngen vet lo in hanciam leng zong a kingah ding vive hi. Ahi zongin bang hangin thu ngen ding hiam? I sep zawh, i bawl zawh semsem nading cihna hi. Ahi zongin ah pawlkhatte in thu ngen in ah sem vet lo. Tuate pen Pasian in pia lo ding hi. Tua ahih manin eite i thunget in bang hiam? Sem ding. I sep kawmkawm in ah i hih theih lohte i hih zawh semsem nadingin ah Pasian kiangah thu ngen ding cihna hi cih hong phawksak nuam ing. Tua khit teh a nihna ah pawlkhatte in ah thu ka ngetnget hangin ah Pasian in hong pia mahmah kei, thu ngenngen napi in a cidam thei kei ci-in ah Pasian a mudah dan thuak a kingaihsun zong mi om hi. Tua pen khial mahmah hi. Topa Jesu in kamciam in bang hiam? Ngen un, na ngah ding uh hi, lungnopna kong pia ding hi ci hi. Tua ahih manin thunget a hanciamte, Pasian tawh a kiho, a kizom dente in ah thu a nget ciangin ah a nget thupha bang lianin ngah ta le ngah ta kei leh lungnopna ngah hi. Tua pen thungetna i a thupitna Topa Jesu a kamciam in ah tua ahi hi. Tua ahih manin Pasian tawh kizopna i cih ciangin bang om hiam? I nu le i pa, i pi le pute tawh i kizop ciangin ah khualzin leng kei tua sung tung ta ing, tuni tua sem ing, tua hih ing ci-in ah Facebook ah online ah i hihnate hoihtak ah i kizop ciangin ah aw amah tua om cih i kitheih ciangin ah kilungdam, kilungnuam hi. Tua mah bangin ah Pasian kiangah nisim ah i sep ding, ken tuni tua sem ding, zingsang tua hih ing, sun tua hih, nitak in ah tua bang hi ci-in ah Pasian kiangah information ci ni, tua pia in ah amah tawh kizom den leng tua pen Topa Jesu in kamciam lungnopna ahi hi. Thungen i cih pen tua ahi hi. Topa Jesu tawh kizom ding, Pasian tawh kizom ding, i hihna khempeuh amah kiang ap ding. Tua in ah thungetna hi a, amah tawh i kizop tak ciangin ah launa, linna, lungkhamnate in ah hong bangmah hong su zo lo ding, dawi ngilote in hong zo lo ding a, lungnopna ngah ding, a tawntung in ah lungnopna ngah ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah i sep zawh zahzah sem ding, hanciam ding, tua khit teh thu ngen ding, tua i thungetna in ah lungnopna i ngah nading, Pasian tawh i kipumkhat semsem nading le a tawpna ah ni tawp ni ciang glorifying God ci-in ah gualzawhna, Pasian tawh kham lukhu, Topa Jesu tawh kham lukhu khawm ding, vantung gam nuam ah a tawntung in ah nopsakna ngah ding, tawntung nuntak nopsakna ngah ding cihna pen thungetna bulpi, Topa Jesu in kamciam lungnopna, nopsakna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni hih thungetna thu phawkin Topa Jesu in a bangci mite thungen ci hiam? A kisapte bek, a kisap hunhun bek a amah phawkte thungen ci hiam? Ahih kei leh upna muanna takpi tawh a hihna bangbang amah kiang a ki-apte thungen ci hiam cih ngaihsun in ah i thunget dante, Pasian i muhziate ngaihsun in Topa Jesu in hilh bangmah in ah ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhna hong maisak in ci-in ah mite tungah itna, mawh maisakna i piak zawh leh i thungetna hi pah hi. Mite mi cimawhte i huh zawh leh tua pen thungetna hi pah a, lungnopna a ngah ding hi hi cihte phawkin i nuntakpih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.